Tuni zingsang in ah lungsim tawh kisai thu gen ding hi hang. Hih lungsim tawh kisai, lungsim cidamna tawh kisai pen thupi sa mahmah hing. Bang hang hiam cih leh mi tampite in ah mate, i lu khawng a nat ciang, ahih kei leh i gil khawng a nat ciang, i pumpi a nat ciangin ah zato hoih penpen zuan dingin ah kithawi hang a, zato kilak hang a, ahi zongin ah i lungsim a dam loh ciang, i lungsim a nat ciang, i lung a len ciang, ahi na, i lung a kiat ciang, koi danin ah kibawl ding ka hiam, koi zato a kah ding ka hiam, kua kiang gen ding ka hiam cih pen mate, kingaihsun kha lo in ah, ei le in kipum thuak in ah, tua ahih manin ah lungsim dam lohna hangin ah mi tampi takte in ah amau le amau in ah kiguih awk, amau le amau kithat, amau le amau in ah a nuntakna mate na bei lawh uh hi. Tua ahih manin ah tuni in ah a masa penpen in ah, thu pen sau gen lo kei ni la, a khenkhen in ah khen ni maw. Ei pen thu sau gen lo leng kingai zo pha lo ahih tak ciang a maw. In ah, tuni in ah i gen ding thu ahi a leh pen bel lungsim dam lohna pen leitungah bangzah ciang dong hi a mate, mite kikoi ci kep a. Hih lungsim dam lohna pen mate, kuate in ah ngah baih deih, ngah baih phadeuh hiam, koi panin ah hong kipan phadeuh hiam cih tuni in ah tua gen ding hi hang. In ah, a khen nihna ah pen bang gen ding hi hiam cih leh, innkuan sungah ahi zongin ah ei mahmah pen hih kong gen ding thute lakah i kihel a leh pen mate, aw, hih pen lungsim dam lohna i letkhana a sa ngai ve maw ci dingin ah, bang hun ciang siavuan tawh kilak ding cih pen a khen nihna khen gen ni maw. Ok, tua ahih leh tuni in ah, khenpi khatna maw, part 1 suak ve maw, a paing tit tuni in ah gen ding hi hang. Tua ciang tuni a kei i kong gen ding thute ahih leh pen leitung cidamna tawh kisai WHO te i genkhiat, pulakkhiatte maw, a hong hawmsawn ding hi. Mate, ken hun tampi bei a ka na simte maw, tua tuni in ah hong hawmkhia sawn ding hing cih hong gen nuam ing. Ok, kipan ni maw leh. Leitungah mi tan 450 in ah hih lungsim dam lohna nei hi ci maw. Leitungah tan 450. Tua lakah kua teng kihel thei? Ei zong i kihel sim khinkhian na mel kithei lo e. Kei zong khat veivei kihel thei maw. In ah, tua pen hih danin ah i gen tak ciangin ah mi li lakah khat pen lungsim dam lohna nei hi cih nopna hi ve. Mi tan 450 lakah a pa se, tua dan ah i tuat tak ciang mi li lakah khat in ah lungsim dam lohna nei hi ci. Tua leh lungsim dam lohna i cih pen bang cih question thoh le hang pen, lungsim dam lohna cih pen khen tam lua. Lungsim dam lo cih ciang i lung a kiat pahpah zong lungsim dam lohna. Ahi na, i heh pahpahna, thu i ngaihsut luatna, ahi na, thu khat peuhpeuh i khasiat pahpahna nam tam lua. Tua khempeuh pen a val a hong om tak ciangin ah lungsim dam lohna hi maw. A val deuhdeuhte ciang bang amau le amau nuntakna bei dong a hong omte pen tua khempeuh a kigawm ciang nam tam lua hi manin ah lungsim dam lohna kici ziau hi. Ok, leitungah mi tan 450 in ah lungsim dam lohna nei a, mi li lak panin ah khat pen lungsim dam lo hi. Tua lak panin ah seh thum suah seh nihte in pen mate, a lungsim dam lohnate uh pen a siavuante kiangah zong kilak lo, zatui zaha tawh zong kibawl lo, khat kiang mahmah ah zong pulak se lo in ah amau le amau in pum thuak cip maw, amau le amau om mingmeng lel. A tawpna ah bang, natna khempeuh in zong buluah, ahih kei leh a tawpna amau le amau kithat gui awk. In ah seh khatte in ahih leh pen amau le amau lungsim dam lohna a kitheih ciang amau le amau kilak, ahih kei leh innkuanpihte lak, siavuante tawh kimu, zatui zaha ne. In ah pawlkhatte in ah lungsim dam lo ahih ciangah zato kilak i cih tak ciangin ah mihai zato khawngah a kilak pahsa, mihai zato khawngah a kikem pahsa, a kikem zong na om ven cin, ahi hangin ah lungsim dam lo a siavuan tawh kilak cih tak ciangin ah counselor te khawng tawh zong kimu ahi ve maw. Counselor ten counseling deih tak pia, tua ciangah i lungsim pen hong pongman kik suak ve maw. In ah ko mahmah zong pen counseling a kipia zel kai ve vua maw. In ah US ah pen a tamzaw in bel ei le ei primary siavuan maw, siavuan kinei ngiat. In ah a tamzaw in i neih nai loh pen, a kinei nai loh pen bang, ei le ei in ah, bang a le, Sydney khawng kinei zo nai lo, ei le ei na hi mate, counselor khawng kinei, a nei bel om in cin maw, kitam lo nai lo maw. In ei le i nei kei zong innkuan Sydney, innkuan counselor cih khawng neih huai maw. Ok. Tua ahih manin ah i gennopna, pawlkhatte in ah a lungsim a dam loh ciangin ah counselor te tawh kimu, tuate hoih taka counseling pia in ah pongman kik. Nupa khawng nangawn zong i kitot mun ciang maw, counseling a kisam ahi ve. Maw, tuang pia ding khat a kisam maw. Tua hi in ah i gennopna ah seh thum suah seh nihte pen mate, amau a huh theih ding siavuan siamah zatui zaha zong ne lo pumthuak in ah seh khatte bek hi in ah maw, tua dan a kikem uh hi ci. Maw. Tua hi leh hih lungsim damlohna, lungkiat natna a tuamtuam ding in ah i gen, lungsim natna a kipan lungsim damlohna a huampi in ah koi panin ah kipan thei hiam cih leh, numeite bang hi leh pen a nin neih cil vua kipan in ah hih lungsim damlohna pen mawng na ngah uh hi ci ahi ve. Na ngah thei maw. Za a za hi lo, a ngah theihna thu le a pian theihna thu maw. Bang hangin ah numeite in ah a nin neih cil a kipan ngah kha thei hiam cih leh, hih bahututa knowledge a om lohna, nu le pate lah ta numeite hilh khol lo maw. Tua munah pen amau a nin uh, a si uh hong pai tak ciangah pen amau le amau pen pawlkhat bang a hai om ci hi ei maw. A si a pai ciang pen amau pen mi bang nawn lo kisa. Ei theihna i neu lai khawng si khawng pen i ki-at khak khawng ciang pai ai na. A dam lote a kam pan si lua, tua luate a si ding khawng kisa. Tua ciang tua lai in ah numeite pen amau pen a si a pai ciangah bahututa bangmah thei lo ai ciangah amau le amau pen ui kei mi bang nawn lo kai tam ci dan a lungsim uh om om e. Tua pen ong gol khit uh ciang pongman a si a neih zenzen uh hang tua a si neih cil vua a lau thawnna, a ling, a lau a patauhna uh pen i lungsimte, i sisante a cian den maw. Tua panin zong a kipan thei hi ci maw. Tua khit tak ciangin ah numeite pen a tacil neih uh tak ciangin zong hih lungsim damlohna pen kipan thei. Tua pen a hang tuamtuam om thei ding maw. Nausuak cih khawng, gai cih khawng a baih hi lo maw. In tam lua maw, pasal neih cil, a ta neih cil a kipan kingah thei ci tak ciangin ah tua bel no i ngaihsut theih dan idea na hilh lakin a detail in ah hong gen nawn kei ning maw. In ah a khatna tua dan in ah numeite pen a nin neih cil le a ta neih cil, a pasal neih cil in ah hih lungsim damlohna pen maw, tua in ah vom thei hi ci maw. A nihna, innsung panin ah zong hih lungsim damlohna pen hong kipan hi ci maw. Innsung panin koi panin ah kipan hiam cih leh, pawlkhatte pen a neu lai in ah bangmah ci lo napi in pasal hong neih ciangin ah mate, a pasal a upmawhna bang lo, a zi a upmawhna bang lo. Ahih kei a leh pen mate, a teekte in ah simmawh maw. A teekte in simmawh i ciangah a pasal kiangah la gen ngam lo, a nu le pa tungah gen ngam lo. Tua mah bangin ah papite zong pen sungte khawngin a simmawh zong a om veve hi ei maw. Teekte bekin mote a simmawh theihna hi lo in ah sungte in zong pen mate a makte in a simmawh, a na neu bawlna om thei. Tua panin ah innsung pan hong kipan. Tua mah bangin ah mote in teekte a na simmawh zong om. Mate, a makte in a sungte cih dan ah innsung pan hong kipan a cihnopna uh maw, hih pen maw. Innsung pan hong kipan, tua khit ciang pawlkhatte pen amau nupa kilem mahmah napi in a tate uh pen mate, kholhpih hoih lohna pan ahih kei leh a nu le pa hilhkhialhna pan ahih kei leh kim le paam i huzapna panin ah guta cih khawng, zudawn, thaikap, sisuai cih khawng piang tak ciang a nu le pan midang tungah la gen ngam lo in ah amau i lungsim ah amau bekin kuah, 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 pua, pua, khitui dong tua panin zong kipan thei hi. Tua ahih manin a tom in ah innsung panin zong hih lungsim damlohna kipan hi cihna maw. Gen nuam hang. A thumna bang hiam cih leh, khanggui kizopna pan maw, khanggui kizopna DNA panin zong, tua ahih kei a leh lu, a neu lai-a nak tuk lua, lu liam kha a gol ciang hi zong hih i lu pen mate, hih khakna liamna khat i neih leh zong hih lungsim damlohna pen tua panin zong kipan khia thei hi ci. A lina ah bang hiam cih leh, khat kia bek lonely kisa lua, a thi cian kisa lua maw, khat kia bek om. Gentehna unau a zaw deuh in ah khat kia. Tuni a kong gente pen kei gen hi lo maw, WHO pan a kigen a piang thei thute maw. Khat kia bek omte pen hi leh amau pen mi, lawm le gual deih maw, unau tamte eng amau kia, cim lua, khattang kisa lua, lungleng lua, nu le pate la hun pia zo lo. Tua dan naupangte, tua pan a khangkhia naupangte zong hih lungsim damlohna ngah baih. Tua khit tak ciangin ah, unau tamte leuleu ciangah kideidanna pan ngah baih maw. Pawlkhatte pen in ah tapa bek thupisak, pawlkhatten tanu bek thupisak maw. Ahih kei leh pawlkhatten ta u penpente bek thupisak, ahih kei leh pawlkhatten a neu penpente bek ngekbawl cih dan e. Tua pan a piang, pawlkhat ciang leuleu ciangah pen, nu le pate in ah, hih pen ka nu mintap, hih pen ka pa mintap, ka nu melmuh, ka pa melmuh. Ai na, min neite in ah amau tu tektek ai kei hia leh mate, amau i teltuam hong suah kipan pen mate, hih, gamdang haw pen amau min piak lian cih om khol lo in ah, amau i min phuah maw, min phuah cih tak ciangah mintap ahi lo hangah amau pen, nang pen Jessica, nang pen, Solomon, a tuamtuam ci ni maw, nang pen a tuamtuam ci ni, a min amau i piak cih dante khong amau zong pen na hi veve e maw. Tua hi ciah tua pan a kideidanna, khat kia hih luatna, lungleng luatna le kideidanna panin ah zong hong piang hi ci maw. A ngana ah pen bang hiam cih leh, it penten nusia, i it penpente in ah hong nusiatna. Hih munah kinusia cih pen kihing nusiat, kihing khen om, kisih khen om mate. In ah pawlkhatte pen a neu la, neu, naupangten zong lawm nei thei e. A lawmte tawh ki-it mahmah in ah ei pen tua pan a gam, bale ki-move, kipiang. Gentehna pawlkhatte US pai. A paisan ciangah Kawlgam ahih kei leh Zogam ah a cian a, te pan a lungleng lua, naupangte zong tua pan a piang thei. Tua dan mahmah lawm kingaihna pan zong piang thei a, innkuan pan tate pen, mundang a sangkah ding ciang nu le pa pen a lungna la leng mahmah cih khong zong om thei. Ahih kei leh nu le paten sangkah sak ahih ciah tate a lungna leng mahmah cihna maw. Tua dan a kikhenna, i it pen, i ngaih pente tawh kikhenna. Tua panin ah, a siahuai bang a le a thuk zaw pen nu le pa in nusia, ahih kei leh zi in nusia, pasal in nusia, kikhen maw, sihna in a khen. Tua dan panin ah zong mate hih, ngaihsut tam lua ahih tak ciangin ah tua panin zong hih i lungsim damlohna pen maw, hong piang hi ci maw. Ok, tua leh a gukna bang hiam cih leh, innkuanpih a vak le a lunghimawh phadeuhte in ah zong hih lungsim natna, lungsim damlohna ngah baih phadeuh. Innkuan sung veve ah zong mate, i nu in innkuan sung lunghimawh pen thei. Ahih kei leh i pa in, ahih kei leh i unau lakah a u pente i zong khat peuhpeuh. Innkuan sungah mate, a innkuanpih a vei phadeuhte, a lunghimawh den phadeuhte. Mate, a sai zote mah suak ve tawpna. A siasi, a siasi cih bel hi kei na, hi a ki-atna bel innkuanpih a lunghimawh phadeuh, a vak phadeuh ten pen, hih lungsim damlohna ngah thei. Bang ci leh a nasep uh senpi kei leh, aw, kei innkuanten bang ne ding. Ai na, lunghimawh phadeuh maw. Tua ten ah, hih lungsim damlohna pen ngah baih phadeuh hi ci maw. Pawlkhatte pen nu le pa sang tate na innsung a khual zaw khawng om thei e maw. Tua dante pen a naupang pipi mah amau pen hih lungsim damlohna tua panin a kipan thei. Ok, a sagihna bang hiam cih leh mi pangbel inn nei lo le a haksa phadeuhte maw. Mi pangbel, amau pen a pi le pu pang zong kibel thei, ei pen ni le gangte pang zong kibel thei. I ni i gang i pi pute bangmang cih lo hang, ei a pangbel hi tai ciangah ei pen kisuang den, an nangawn i kham a ne ngam lo. Ai na, lam nangawn hoih taka pai ngam lo. Ai na, aw ka pi ka pu phawng kha leng a kipan in ah. Tua dan in ah mi pangbel, amah le amah suakta lo, a haksa phadeuh. Mi mai en a, a nungta a kalsuan phadeuh ten zong hih lungsim damlohna pen ngah baih phadeuh maw. Tua le bang hiam cih leh video khawng a en en maw. Gentehna in ah Korean movie khawng en en in ah, amah pen a inn pan a a nute khawng tawh kitawng in ah hong tai. Amah hong tai tak ciangah amah pen a huh ding na om lo e. Bangci amah pen a taktak hi ven. Korean movie cihte khawng pen a kineih ahih tak ciangah inn pan khawng a hong tai khiat tak ciang lamgei ah a huh ding a lawmte khawng na om e. Ei a pen a taktak ahih ciang hong huh ding hong om loh tak ciang tua panin ah ama ngaihsutna bang lo ahih tak ciang tua panin ah lungsim damlohna piang hi. Tua hi ciang i muhna thupi mahmah maw. Ei phattuamna hong pia lo dingte khawng en lo ding ci hi. Aw, a phi hong gen kha dekdek hi ngei. Tuate pen i ngah baih theihna hi ei maw. Tuate pen a pai nih ciangah i gen ding hi zaw ei. Tua dan mate, mi pangbel, inn nei lo haksa phadeuhte le hih, video movie tuamtuam a ente tung panin zong mate hih lungsim dam lohna pen kipan pha, kipan le ngah baih pha deuh inah. A giatna ah ngaihsut a tam pha deuhte maw? Ngaihsut a tam pha deuhte hih munah pen kei zong hi thei kai ve. Kei ka ngaihsut tam seihkui in khong hat cih taka hat e kei maw? A ka seihkui in khong a mihaupi a suak kai ve. Khatvei le inah, khatvei le ka gei ah ka tate ka pasal a lum pen khong sisak e. Ka seihkui inah sisak inah kei le kei khong ka khitui luang datdat e. Na thei uh hia, kei tua lana om ngei e. Tua ciang kei zong pen bel mate, a hih lungsim dam lohna pen a ngah zelzel kai ve. Maw, tua ciang a koi dana kitheng ding cih pen a hun lapa mate a kibawl pahpah, a kibawl pha zel kei ve. Inah tua le hih dana kei dan ci mai ni, thu ngaihsunsunte le hih bangci leng hau ding ka hiam cia sipuai tamate sum zong pha deuhte le siavuanten zong pen hih lungsim dam lohna ngah. Siavuan ta kho no lungsim natna nei a tam mahmah ei ve. Bang hang hiam cih leh siavuante zong amau khat le khat inah mate, hih cina pen koi ci leng zatui thum vei a sut panin ah koi ci leng dam baih deuh ding. Hih a kidamsak zo lo natna pen kei tung panin damsak leh ci dan mate thu ngaihsunsun, thu ngaihsunsun. Ai kei le siavuan kisin cilte bang le hih zatui sun leng sun khial kha leng a bangci tam ci amau zong pen ngaihsutna tam lua e, launa linthawnna tam lua. Tua dan ma sum zong sipuai tamate bang hi le zong koi ci leng ka hau to tam mate, koi bang sem leng hoih tam ci ngaihsunsun, ngaihsunsun. Tua dan panin zong mate lungsim paikhialhna, lungsim dam lohna pen maw, overthinking hi ta i ciangah piang baih pha deuh hi ci maw. Tua pen hih lungsim dam lohna ong a pian theihna thu le mate, a ngah baih deuh mite pen tua dan mite hi cih maw, tua ang gen nuam ing. Tua le tua i gen lakah nang na kihel kha hia? Na kihel kha ka le pen hih lungsim dam lohna pen ei i ngah nading pen ya nung ong tam pian ta e. Ong tam pian, ong tam pian ta i cia tuate i a letkhana, a symptom, a sign pen koi dana lak cih pen mate a pai nihna, khen nihna, khen gen ni. Inah a tawpna i gen nopna ah pen hih lungsim dam lohna pen mate, leitungah tan 450 a neih khit banah hih Covid natna ong tun khit tak cianginah 20 ya khai nong ong kibehlap ci maw kai ve. Bang hangin kibehlap hiam cih leh dena i gen dan manah pawlkhatte pen it pen ngaih pen ten sihsan paisan. Pawlkhat a dam mahmah lai mate, a pammaih pipi, kum 80 kum 90 a site pen pammaih kei, it khang ngai khang i cihna hi lo maw. Pawlkhatte pen mate khangno lai mahmah ong nusiat cianginah amau a nusiatte tawh a kizom mi tampi na thuak lo maw. Pawlkhatte lungtang hat lo mi khat pen tua dan, u sung nau sung a ngom ciang tua inah tuam beh ahih maninah mate lungsim natna tampi kibehlap ci ni a tominah. In hih Covid-19 ong om zawh pen hih lungsim dam lohna pen 20 ya khai nong pan ong khang mate, tua lakah pen khangno zong tampi tak kihel hi ci ei maw. Ahi zongah khangnote pen bel mate amau pen u hamte sanginah mate tawmkhat lawm le gual tawh kimuina hun ong hoih ciang amau ah pen kikhel baih ziau. Ahi hang u hamte pen kikhel nading a haksa mahmah maw. Inah hih Covid-19 ong om zawh pen lungsim natna nei, lungsim dam lohna nei ong khang, tua khit tak ciang nasep nei lo ong khang mate, cianginah sipuai ong kia maw, van mante ong khang. Tua hi maninah kua lungsim dam thei mawk ding. Aina in pawlkhatte pen natna hanga kinusia bek ong hi nawn lo inah mate, natna lauhuaina hanga kikawmnate ong haksa inah papi pawlkhat pen a veng a pam tawh kiteng ziau. Nupi pawlkhat pen a veng a pam tawh kiteng ziau. Nungak pawlkhat, tangval pawlkhat pen a lawm ngaih nu, a lawm ngaih pa tawh a kimuh ding ong haksa ta i cianga mate, a kinainai a muh munmun uh tawh kiteng ziau. Tua hi cianga kisih khen banah kihing khen tampi tak ong om hi ci maw kei maw. Tua hi tak cianah a lungsim natna, lungsim dam lohna pen a khan loh theih loh hi maw kei ve maw. Inah hih lungsim dam lohna pen kithupisak kha lo ahih maninah mi a na khang tektek, a dam lo a na khang tektek hi. Tua hi maninah tuni hih i gen mate chet kua teng lakah i kihel a leh, zing ciangah i gen ding thu pen pel lo na ngai un maw, pel lo na ngai un. Sikhum zunkhum khawng, cancer khawng bek nawhsa taka bawl ding na hi lo a mate, lungsim dam lohna khat i neih a le zong mate hoih taka kikem kikhoi ding ahihna, koi dan in ah kikem kikhoi ding cih next ah maw gen ni. Tuni hi ciang nong ngaihsak uh lungdam mahmah ei maw.